sæl og blessu og hjartalega velkomin í Eldar með Holta. Kristján Þór Hlöðursson heiti ég og í kvöld ætlum við að gera kjúkling á grillin og ætlum að taka svona hálfa kjúkling, ekkert ósvipa og píri-píri en svona freka sterka marinningu og með því ætlum við að hafa rósmarin, kartöflur og hvítlaukssósu. Og það sem aðalega í þessu, þetta fórum við út í búðun og keftum. Svo reyndar svolítið ekstra mikið núna hjá okkur að kryddum, þannig að við stillum því upp hérna. Þetta fyrir marinningunum sem við gerum hérna, fyrir kjúklingin. Og þetta hérna fyrir sósurnar og kartöflurnar og svona. Hérna sósan, við ætlum að hafa jógurt, hreina jógurt, sýrða rjóma, sykur, steinsilu og hvítlauk. Kjúklingurinn frá Holta, að sjálfsögðu. Þá ætlum ég að kenna ykkur að klippa hann til að háls, skipta hann niður, setja í hann marinæðinguna. Kartöflurnar skerum við svo kallan counter-stæl. Þannig að við fáum 4-6 báta út úr hverju kartöflu. Þá held ég við séum bara tilbúin. Við ætlum að byrja að búa til marinæðinguna fyrir kjúklingin. Hann nuddaður upp úr því. Það gera hann svolítið mauka að þá Þetta sem við ætlum að nota, sem þetta feskan tilján og steinselju. Kannski hafa þetta hérna allt, svo kannski sjáist bara vel hvað ætlum að hafa. Þetta er svona búa gott að eiga þetta, maður þarf bara að kaupa krukkur og getur átt þetta allt sumarinn í kælir. Og þetta er þessi peistrið. Sama við erum að fá núna þessu feska, þá er þetta bara massífur peistrið allt saman komið í. Og sama hérna, með læm og bambus, þannig að það er svo sem ekkert mikið fyrir að eiga heima fyrir. Og svona, tökum þetta brettið, þetta fyrir kjúklingina eftir. Alltaf þessi aðskilna er að kjúklingabrettinu eða ekki. Hreinsum hann hérna aðeins. Nú ætlum við að taka þetta með, skal við segja ykkur, töfrasprota, þannig það verður allt fínt. Við grófskýrum bara, við söksum hérna til í hann. Svona grillmáltíð. Þegar maður ætlaði að fara að grilla svona hálfan kjúkling með skinnum hann þá er svolítið skemmtilegt að þá máttu þú ekki líta af grillun neitt á meðan. Þannig að það var svolítið gaman fyrir okkur á eftir að grilla hann. En til að hafa hann svona ekstra góðan þá ætlaði að leggja okkur svolítið fram með að búa til góða marinæringu. Svona í þetta eina skipti. Steinseluna. Setjum hana hérna í. Svona. Svo setjum við bara með við bara við teskeiðina. Setjum svona tvær af Red chilinu, pistritinu, svona, og svo lime, líka til í tvær, hvítlauk, maukaður, eina, þannig að hafa hann svolítið sterkan. Gefið þessu svona eins og eina teskið að tabasco. Hvað
allir sér margir dropar hérna í teskeið að tapa sko, það magna. Einu og hálf. Setjum við bara olíu í. Sikið meða við svona hálfan. Desilítra eða svo. Við setja pínu lítið salt. Sér svona einn teskeið. Setja aðeins með. Þetta sé svona desilítra að við erum með tvo fugla. Það erum við komin með, þá sjáum við hérna. Við erum komin með manninguna tvo desilítra. Með dóttina, við séum með 1 desilítra olíu hérna á móti. Þá bara notum við þetta undartæki hérna, þess að kveiki ekki í þessu. Og þetta svo bara mauka saman. Það mjög gott ef maður með svona töfrasprota á hana, að passa að hafa ummálið ekkert of stórt. Þannig að það, veist, í kringum hér, þannig að þeytist ekki svona. Þá erum við komin svona. Taka kjúklinginn. Gott að byrja að skera undir hann, svo maður sker ekki í þar sem maður vil ekki hafa. Þegar við erum að taka hann, þá þurfum við að fara hérna að sjá við þeir hryggjarsúlunni hérna. Og opna klippan hér. Þetta svona kjúklingaskeri. Þá erum við með oddkvossi hérna meginn, það líka þetta og höggva þetta bara. En það eru auðvelt að fara bara hérna svona í gegn og sama inni megin við. Svo bara fara hérna öðru megin í skipinu og bringubenni og alveg í gegn. Það eru komið svo kallan hálfan fugli. Svona, sama hér. Næsta. Heldur þessu sterku. Og þá voru sama hérna eins og sína. Opna hér, fara henni gegn öðru megin. Svona. Þá malingin bara sett og hérna erum við kjúklingin. Og þá hefst sko sullumalli bara. Það passa maka vel í. Og hún vel sterk. Og það mjög gott að hafa svona skál til að láta þetta bara. Þetta svona. Mikið atrið að fara í sem sagt hérna með inn í kjúklingin eins og framan á. Þá kjúklingurinn tilbúin, marineraður. Tilbúið búið setja á hann kryddið sem ætlum að hafa, sem ætlum að hafa frekar sterkan. En þá það tilbúið grillið. Svo ætlum við að hafa rósmarin. Rósmarin, skal ég segja ykkur, country style kartöflur. Mikið atrið að vera búin að skola vel af kartöflunum. Og maður byrjar. Þá það bara tekið hérna yfir og svona grófa báta. Setjum við bara hérna olíu. Sé svona eins og þetta segja svona eiginlega alveg að vera desilítar, 100 millilítar, salt, svolítið vel að salti.
rosemary krydd. Fest eða ófest, skiptir líka máli, þetta er svolítið vel, rosemary. Svartu piparinn mulinn. Kíkleimalju soja. Og sojasósa. Og snúum við þessu bara saman. Þessu bara velt saman þannig að allir fáið smá snert af leginum og rósmarinum og þá verður það bara létt hvítlaukssósa hrein jógúrt, sýrður rjómi, sykur, steinselja, pipar, soja sýrður rjómin í og jógurtinn svo þurfum við bara eina teskeið alls ekki meira til svo stert svona steinsirup það gott að opna bara dollunni þetta bara þurrku steinsirlega þetta hafa hvoru tveggja feska eða þurrka þetta henda bara fínt í þetta blotna hvað sem í sósunni svartu pipar krydda bara hann yfirborðið svona þétt af piparnum ekki meira tökum við sojasósu eina teskeiðar svo segið svona tvær teskeiðar af sykri rásykri og erum bara komið með allt það sem við viljum í hérna náum bara í litla sæta pískarinn svona það gott að taka sykurinn á móti sýrðarjómanum og reyna jógurtinu ég geta svo bara mikka sykur aldrei eða líka það betur en verð þetta nú bara svona til að góðri ferskri sósu með kjúlingum eftir sem má alls ekki vera sterka þegar kjúlingurinn ætlar að vera svolítið sterkari kantinni á okkur í dag. Hvítlaukssósan klár, kjúklingurinn klár, kartöflurnar klárar og hittumst við bara á pallinum eftir. Fjarðahótel, góður kostur á Austurlandi, gisting, steikhús, bar og pizzería. Fjarðahótel Reyðarfirði og Neskaupstað. Fánar, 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 fyrirtækjafánar, hátíðarfánar, þjóðfánar, borðfánar, bannerar. Merkismenn Ármóna 36 í með 5, 4, 4, 20, 30. Nýbökuð brauð á mótnana. Léttir réttir í hátíðinu. Kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Beint úr Hafnarþing settinu í að reka fyrirtækið og bókhaldið. Ég hef aldrei getað þetta ef ég ekki hefði dottið niður á kerfislausnir frá Stólpa, kerfisstofan Íslands. Hér allt á einu stað. Sörfukerfi, fjárhagsbókhald, skuldurnauta, lánardrottnar, launakerfi. Og þetta svo einfalt, það einn takki, ít og einn takka, kannski annan, fylli út eitthvað smávegis, ít og svo annan takka. Reikningurinn farinn til Íslandsbanka sem tekur við öllu dæminu. Launin, verkbókhaldið, allt saman. Ég hef aldrei trúað því að ég bókhaldstregur maður eins og ég er þokkalegur blaðamaður en var alveg skelfilegur bókhaldsmaður. Getur gert þetta á svo einfaldan hátt að ég trúi því ekki að þetta sé í raunverðinu svona einfalt. Prófaðu nýjan Stólpa frítt í 60 daga, stólpi.is. Texas borgarar. Heimagerðir hamborgarar og franskar úr 100% gæða hráefni. Texas tilbúð alla daga, 140 gramma ostborgari, franskar og gos á 1390 krónur. Texas borgarar, Grandagarði 11.
Jæja, velkomin á pallinn. Undirbúningur sem við gerum áðan, hann komin á pallinn. Nú erum við staðsett aðeins öðruvís en vorum áður. Vorum alveg fram í, út í garði síðast. Það aðeins meiri vindur og kaldara. Og út frá því byggist það að grilla, passa að stilla grillinu rétt gagnvart vind á. Þannig að þú sért ekki með vindinn á móti þér, hann farið frá þér. Þannig að mjög gott að vera ekki of fast heldur á staðsetningun á grillinu, heldur vindinu og sólinni. Við vorum búin að gera rósmæri kartöflur klárar. Kryddlaugin komin á kjúklinginn og hvítlaugssósan með. Það sem við byrjum að gera, við röðum bara kartöflunum strax, bara núna á efri hæðina hjá okkur. Og við bökum þar meira partinn allan tíman bara hérna. Þegar við lokum. Svona kartöflur eru svona 15 mínútur að fara í gegn. Og það þarf bara að snúa einu sinni. Svo bara passa að setja olíu á teinana og hafa grillið alltaf mátulega hreint. Olíun og kryddlaugurinn hérna neðst. Og notum við hann er lokinn til aðeins að setja yfir að þeir eru búin að grilla. Því að það er rosalegur lúxus að geta haft góða efri grinn í grillinu. Geymum við lauginn hér og skvettum aðeins yfir í lokin. Rúluðum upp í sama fatti. Við verðum að fara að byrja á svona hálfum kjúkling sem er svolítið mói að grilla. Þá er mikið atrið að byrja ekki á skinnunni niður. Heldur langt að snúa með kjöti hérna niður. Svona. Það fyrir skinnið bara snúum við því alveg lokin. Na. Tökum við restinn olíun á þennan. Marningunni. Sjáum hvað gerir. Nú olíðan að fara af. Kjúklingunum á niður og opnaði eldinn og þá blossar alltaf upp. Og alls ekki loka núna. Þegar fyrstu droparnir eru að koma. Annars bara kveiknar upp í öllu. Þetta gleðir maður að grilla svona vikvæm. Það er bara gott að vera með það svolítið á steikapönnunni þá olíðan er að fara. Ef þú ert með val á því að hafa opin eldi eða steika þá er miklu betra að vera hérna og fara svo yfir opna eldin þegar mesta fitan er farið af. Við vorum búin að laga hvítlaugssósu. Við ætlum svo að snúa kartöflunum bara aftur í olíðinu sinni áður um samberðina. Þá lokum við bara og býðum spök. Kjúklingun er svona kartöfluna við ætlum að hala, tökum það aðeins af og undan, látum að standa smá á honum borðum. En kjúklingun hérna er svona 30 mínútur á grillinu, ekki meira. Þá erum við komin að snúa. Nú færum við kartöfluna hérna niður og snúum kjúklingun. Hann er vel dökkur ef við erum að grilla svona. Þá má hún fara og nú erum við búin að lækka niður á ló hérna svo við fáum ekki skinnin og brennt. Það nú er það miklu vikvamara sem við erum að fara að steikja hérna niður frá. Þá röðum við, lækkum við hérna meginn
og fáum þær hérna bara beint á. Og góða grillrendur í kartöflunar. Svo klárum við kjúklingin upp á efri hæðinni. Það er því að við erum að færa kartöfluna hérna neðra. Við sjáum hvað kemur flott grill, maður bara taka á efri hlutanum á grillinu. En þegar maður kemur hérna yfir það sem er lokuð panna, þá breytist það, þá er ekki opin eldur til þess að gera það dekkra. Svo er mjög gott, það er svo erfitt að þrýfa svona steikapönnur og það er svona trikk sem ég nota til þess að taka af alltaf þessu olíu og annað. Sett bara svona hálfa lítir af vatni á og látið soðuna í burtu. Þannig að kartöflunum á grillinu og hafa ekki meir en svona medium styrk á hérna. Við erum komin niður í low á kjúklingu svo hann brenni ekki allur. Sjáum við hvernig viðkvæmur. Fáum við svona margt. Það látum við svo hérna upp á að hækkum aðeins. Þannig. Nú erum við komin þetta, þessi áferð hér. Það skerpum við á honum. Látum við dett inn svo að brenna ekki meira. Svo þarf að setja hann aftur niður, kartöfluna svo í dallinn og þá getum við rótera hann í lokið mjög fínt. Þannig við tökum kartöfluna svona aðeins á undan, 5 mínútum á undan kjúklingum áður við setjum upp. En þá erum við búin að vera að nostra hérna með kjúklinginn. Það verður að passa þegar maður er að grilla með miklu fitu, setja upp og hvíla, setja niður, snúa og gera. Og nú er að mínum mati þetta bara klárt. Lærin búin að draga sig saman, bringurnar. Einn hálfu fuglinn búin að losna hérna frá lærinu og bringunni. Þá skulum við bara gera okkar test. Þá verða kjarnhitamælirinn. Stingum við hérna í bringuna. Það er bara akkúrat. Þetta er magnað, maður. Þetta er magnað. Hann sýnir okkur akkúrat núna. Sem er mikið atriði. 70 gráður á grillinu kjúklingurinn. Alls ekki verið að taka mikið meira. Þegar þá erum við bara komin í mikinn þurrkun. Hérna erum við búin að hafa þetta alveg perfekt að eldamennsku. Pass upp á að segja ekki að vera krossmenga með eina hluti sem við erum með. Halda leginum og tanginu fyrir kartöfluna alveg sér. Við ætlum að snúa þeim aðeins yfir olíun aftur. Þegar búið að grilla þeir, ætlum að fá glansin á þeir. Og tökum við bara rosmarin country style kartöflunar. Svona. Þá var þessi smá olíu lokin og skerpu að hita af olíunni. Svona. Fáum við svona smá bál og gaman. Og þá er þetta svona serverað. Þannig að fór einn í sundur hjá okkur. Þannig restina. Stjórnum við sem bara hérna. Það fá meir aðeins rosmarin bragðið og bleitun í kartöflunar.
Svona, svo bara raða af. Bara aðkóa kartöflur. Svo borgar sig þegar maður að grilla og passa upp á það, sérstaklega eins og það vindur hérna hjá okkur núna, að rótera bæði meðveiti og kjöti á grilluna því að mismunandi hitir eða vindur kemst undir opin eld. Það mikið að segja með hita á grillinu. Allt við þetta bara hreinsa svona sjálfum sér. Þá erum við komin með rósmarin kartöflur, hvítlaukssósu. Þá skulum við kannski bara setja upp á einn disk. Svona. Þá hugsunin og servingurinn bara akkurat svona. Hálfur kjúklingur. Rósmarin. Kartöflur. Og kántistarmáta. Og hvítlaukssósa. Svo alltaf gott áður en að komið inn. Það var að fara bara hérna milli. Sjáum við hvernig hann brotnar, þótt að sýna ykkur út í leiðinni. Hérna tökum við lærið og leggjum hérna frá bringunni og rofnar við hér. Þá bringan og þetta svo gott lefur royalbringa. Þá bringa og vængu saman og þetta oft kallað byssa, þá læri og leggu saman. Þetta svo bara góð hérna núna. Þá við komin með grillaðan kjúkling, hálfgrillaðan kjúkling, rósmarin kántristalli kartöflur, hvítlaukssósa. Þetta svolítið nostur að gera þetta, að grilla þetta, að vera við grillið og gaman aðeins, mjög góð grillmatur. Svo minna á eitt að núna erum við komin með allar uppskriftir í fréttablaðinu sem birtast á föstudögum. Í tímaritinu inn í því sem heitir Fólk, sem birtist uppskriftir og krydd og allt sem þarf að gera með. Takk kjærlega fyrir mig og gangi nú Drottins vegum. Something in the way she moves attracts me like no other lover. Something in the way